Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au nyadi tu kedua kali aku datai merindang kita ba channel tu ke pagi tu. Nyadi arap ke bisi agi maya meh ngalih hari legi ngenatai ke cherita ngagai kita baru ngambi ke bisi dinga laban munyi ku aku madah kita pegila enti ku bisi hari engka meh siti aja cherita dek kenatai ngagai kita tang dep pelaba ka engka enda ulih hari lima. Aku enda datai becherita nya meh ku madah tumu ngambi kita enda nanya au. Hari lima, hari enam aku nadai bisi pengawa da luar enda ulih becherita ke kitai. Nyadi hari minggu kitai bela nemu nya hari kitai ke meri puji enggau sembah. Nyadi nadai mega aku datai becherita amat pagi. Tang enti ku bisi datai angka meh kelemai enti bisi nya ku aku. Nyadi engka ka tiga hari nya aku. Nadai becherita ke kitai au nyadi sabar aja meh kita nganti laban diatu nyu majak bisi utai ke ka dikereja di luar nyadi nya meh kebuah aku madah kita dulu tang enti bisi maya endur aku nyelepak ke cherita aku tetap datai nyelepak ke siti pan ngambi ke bisi didinga pia ku aku tang enti nadai nadai ku enggau nya kebuah aku madah dulu. Ba channel tu au ngambika semua semua bela nemu. Nyadi peninga ngambika kitai terus enggau cherita ke ka deka natai ngagai kita ke pagi tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke 25. Nyadi tusun ke 24 cherita Dundang tu deleka ka aku naka sida Dundang baru pulai ngayau. Ngalahka sebuah rumah ke endang chukup panjai au nyadi kitai nyebut nya. Bisi 100 pintu, kada enda lebih deh. Tang taja baka nya, kenu ko nadai entu nyadika penanggul sida Dundang. Sida ke engka ke enggau Dundang maya nya nyu asai ke regas tegal kering magang-magang, nadai bisi puri. Empa penyamai sida ngelaban rumah ngemanjai nya. Nyadi ngelama tu. Kala sida iya mujur. Ukai ngumbai sida tu enda kala mujur. Tang mah nadai-nadai bisi meh sida iya purek. Bisi meh sida iya tinggal iya ngelaban rumah ke ngemanjai baka nya. Enda manya nya ke laban sida ke bisi ninggal sida suba. Tu panjai tu. Tang sekali tu utai ke ngasuh alit ati nadai iya nadai tinggal. Gaga amat sida nya pulai kenu ko. Nyadi sida tu pulai utai ke nyadi udah dinga kitai tu tadi. Pala ke dipanggai ke atas puchuk tuo. Nyadi udah temu pala nya endang sigi munsuh ke bebunuh enggau dundang ke penudi iya. Dundang sigi agi ingat gamal pala nya. Kenu ko tang iya ke dulu ari tu enda ngemai nya iya enda berati ke pala nya. Nyadi sekali tu semadi udah bisi mimpi. Nya baru berati kepala nya amat meh nya. Pala orang ke belaban enggau iya ke penudi nya. Aaa nama deh sida iya ke takut makai salai ke udah mayuh ba para nya tadi kenu ko nyau dasuh dundang makai makai nya. Enti mati sama mati pia dundang pan makai nya. Dundang ukai semina ngasuh aja iya empu enggau makai nya. Kenu ko nya nya orang nyu nadai takut sama enggau pakai ku te nya udah nya neh. Kenyang sida iya. Nadai sida rapal dini bisi mati makai utai nya ukai nya tajuk remaung. Utai nya angka nya bisi dipadah ke Bujang Belang Pinggang. Ngagai Dundang lebuh maya ke mimpi betemu enda tang nya enda ditusi kebuah Dundang berani ngasuh sida iya makai. Nyo pulai sida iya ari nya kenu ko cherita ba rantau jalai sida iya endang chukup gaga enda kala baka nya. Dundang pan baka nya mega. Pala iya ke dipeda sida iya udah temu ukai pala debai munsuh. Ukai pala ulih orang bukai nya endang utai ke bepantap ngelaban iya ke dudi amat. Ingat kita. Nyadi iya pengemai nya. Nyadi nama sida enda berasai mulai kediri lalu terengkah ba rumah diri empu. Enda sida tau nitihka ngagai pangan diri laban sida iya nadai bisi tinggal deh. Nyadi orang ke rumah lumpung kenu ko cherita lalu niki ngagai rumah lumpung, orang ke ari rumah garan niki ngagai rumah garan nyadi sida ke rumah bilung bela mulai ke empu enggau dundang ngagai rumah bilung. Laban nya bela ngemai pala deh, bela ngasuh bala diri empu magang nyambut nya. Nya kebuah iya baka nya deh. Nyadi datai di rumah. Sida iya beperening ke bala diri empu orang ke tinggal orang ke derumah amat mujur amat enti baka nya. Nadai tinggal pia deka sida iya. Nya meh orang ke bekenang enda kala baka tu. Tu iya begulai enggau raja berani amat tak nadai utai enda alah ukai main pemanyai rumah ke dalah ke kami nya. Peda kita kami. Nadai meh puri, nadai meh rusi. Pia deh ko. Dunang ko bala ke enggau Dunang tadi bejako enggau sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu meh sida tu ke gaga amat nyambut pengerami tauka pala iya ke ulih sida ngayau tu deh. Tiap buah rumah nya gaga. Kebuah tiap buah rumah laban sida tu enda segulai ba siti rumah bela nyambut ngediri empu magang. Gaga. Cherita sida baka nya ukai main. Enda entu bisi ke nya nusi dundang sida nusi dundang ke kering tang bela ka nusi utai ke ulih diri empu kenu ko nya. Mimit utai ke ulih diri empu enti nitih ka tang kitai nemu cherita mensia nemu agi sida iya. Becherita ke nya uji kita deh enda pia eh. Au pama bisi megai pala pulai. Ulih orang beri orang pama pegai kita ulih kita nya pia ku kita. Em baka nya meh sida tu da pelaba ka aku. Nyadi leka kitai sida nyau ngenang sida gaga nya. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah ganggang. Enti kita ingat orang ke ngerarika diri suba iya nya Segana enggau Nawi, Ilap enggau Sima, Apui enggau Unyin. Nya orang ke pulai ari umai suba ingat kita nya. Nyadi kenu ko cherita sida nya suba laban ke ngumbai bisi orang nubai ari ulu rumah sida. Pengerari sida nya endang sigi rari ke ulu sungai kin. Tang sida iya rari ke ulu sungai kenu ko cherita enda semak enggau tebing ai. Kira baka ngelalai-ngelalai kediri ka meda sapa orang ke nubai nya. Tang bekeni ku sida enam nya ngelari kediri kin nadai meh sida meda orang nubai, nadai meh ninga nyawa orang. Dini ka ninga nyawa orang sigi ukai orang nubai. Dep meda nadai ninga nyawa orang sida enam nya kenu ku cherita lalu nurun ke sungai. Ka meresa rampang tubai engka nya amat sapa orang ke nubai tang dini bisi nadai rampang tubai bekau endur malu tubai tak semanjai sungai nya dep perati sida nadai. Nya nama deh sida enam tu tadi iya ke udah berunding meda rumah sida iya udah dalah ke munsuh tentu ambih orang ke derumah din. Pia deko runding sida enam enti kitai pulai kin mayuh enda utai deka nangi siti enggai ke munsuh nya nemu kitai ke bisi dia agi bisi tinggal. Nalah dulang sida iya baru. Pia deka runding sida enam betul enda sida enam tu tadi begulai. Nyadi anang kitai pulai kia. Manah kitai ngaga endur ke baru. Enti kitai enda berani diau kediri kitai enam aja ngiga rumah bukai enggau endur kitai ngenduh. Iya ba rumah nya suba enda entu berani enda sigi gerinti da tapat sida nya. Enda patut sida enda nemu bisi bala kitai ke rari. Pia deh ko segana enta deh. Kenu ko cherita. Nyo nama deh udah sida iya ke berunding ke utai baka nya. Enda amat enda sida nikal ke rumah kin sayau meh nya utai ke din kati ku enggau takut. Kenu ko nyadi sementara sida ke nganti ngiga dini patut endur sida diau sida ngenduh sebelah tanah nya dulu. Nya ngiga meh nya dini patut endur diau endur sida ngenduh sebelah tanah. Nyadi lebuh maya sida ke ngenduh dia sida tu tadi tak bisi ninga nyawa orang ke datai ari ulu sungai nyin. Ukai ari ili sungai tu rumah sida dili tadi. Tau munyi nyawa orang nya. Tak datai ari ulu sungai. Dia meh sida enam salah tu. Agi bisi ditu musuh. Pia jaku sida enam belalai kitai. Belalai temu ka legi. Haa nyadi sida enam lalu ngelalai ke tisi jalai enggai semak ba jalai nya agi. Bekau ke endur sida ke ngenduh nya tadi udah bisi. Sida ngenduh bukai nya ke ngenduh ngapa deh. Bisi meh mantap utai gaga ke sida serudok-serudok baka nya. Baka ni ku dek rari bekau nya baru nya peda. Temu orang meh. Haa nyadi kenu ko sida anu rari ke lebu tisi kia. Enda jauh ga sida laban ka ngelila sapa orang ke datai ni pemayuh orang nya. Nyadi dinga nyawa nya. Endang sigi agi bisi kenu ko nya. Sida tu tadi lalu mupuk bejalai majak bejalai kili nyadi sida ke ninga nyawa nya tadi sida segana nya. Semek ninga nyawa nya tak semek semek apu jaga kitai pia ku segana anang agi anang kebut duduk tang lalai kediri kitai salah tu majak semek tu pia deh ku segana madah ngagai bala sida iya. Iya menyau udah semak kenu ko. Dia meh sida iya meda orang ke datai nya tadi. Bisi iya ngenam iko deh dipeda sida iya. Apo orang ngaga kayau anak nya nadai mayuh kira bisi enam iko. Pia deh ko segana dipeda sida iya enam iko nya tadi. Kenu ko cherita tang meh penyelai. Orang ke enam iko nya dipeda endang ukai baka gaya musuh. Pendiau dipeda kurang lebih enggau gaya sida iya deh. Nyadi sida enam iko nya pan ninga ke nyawa orang nya enam iko laki magang ga nya. Nyadi sida segana enam iko tang enggau melaki bini tiga laki tiga indu. Takut sida segana tu enti laki ke enam iko nya munuh sida sigi alah sida laban sida indu deh tiga indu tiga laki nya kebuah sida lalu ngelalai kediri. Nyadi leka kitai sida segana ke belalai nyu enggai ba utai ke digaga langkau ke digaga sida anu ngenduh deh. Enggai dia sida. Diatu kitai nyu ngenang sida ke enam iko ke datai ari ulu sungai. Datai sida iya ba pengenduh sida segana nya dia sida enam iko lalu tekenyit. Apu. Salah tu. Baru enda langkau pemasuh orang nya. Pia deh ku sida enam iko tu. Nyadi deh pelaba ka aku. Angka ta agi bisi sebelah tu orang tu. Pia deh ko sida iya ke enam iko nya tadi. Nyadi kenu ko cherita sida ke enam iko nya tadi. Orang ke ari rumah bukai iya ke ngelari kediri baka sida segana tu dalah ke munsuh ga. Tang nyepal sida nya rari enda temu kini ke tunga nyu rembus ke iya sekali meh tepeda ke. Langkau ke endur sida segana ngenduh. Sida berati ke langkau nya, sida iya pan alu ngelalai kediri tisi orang nya dia. Kenu ko bela enda jauh meh sida ngelalai ke empu dia laban bela ka meda sapa orang ke ngempu langkau nya. Nya nyadi bala sida segana ninga ke jaku sida nya dulu. Udah semak enta deh, sida segana kebuah enggai ngerari kediri lebuh enam iku nya ngelalai kediri semak sida iya. Sida segana tu enti angkat temu orang lagi. Nya kebuah sida lalu ngeruntu ngerenap kediri ba utai kerepa. Tang orang nya ke enam iku enta deh meda langkau nya ngelalai kediri bukia ga tang enda meda sida iya. Kenu ko nyadi sida segana tu tadi. Ninga ke jaku orang nya. Sekali meh udah sida iya ninga ke jaku. Dia meh nya tak sama tebah leka jaku enggau sida iya. Nya baru sida iya nemu nya ukai musuh. Kenu ko. Nyadi segana lalu. Madah ngagai bini iya Ilap enggau Apoi. Hei! Ukai musuh nya pia deh ko segana sama kitai. Nyadi akat kitai nyamai begulai berandau. Pia deh ko segana laban segana ninga jako nya kenu ko cherita. Sida ke enam iko nya tadi lalu tekenyit ninga nyawa segana madah sida iya ukai munsuh. Lalu ka ngerari kediri. Oh anang rari kita anang rari sapa kita nya? Pia deh ko segana. Kenu ko cherita ninga segana tak ngangau enda ngasuh rari dia baru sida nikal. Nya. Oh sapa kita tu deh? Pia deh ko Orang ke enam iko nya. Eh kami tu orang ke dalah ke orang nya rumah kami meh dia dalah ke munsuh. Kami tu lari kitu. Pia deh ko segana. Ni kita deh, sapa kita deh? Oh kami tu sama meh kitai tu. Dalah ke munsuh rumah kami. Nyadi Ensepik diri ke dalah ke munsuh nadai mayuh kami tu. Iya ke mechah kediri rari enda nemu orang ke bukai nemu kini rari tang kami tu enam iko tu rari ke empu tak mai kediri nya nyun datai ditu nasib betemu kita. Pia deh ko sida enam iko nya apu enti baka nya sama penusah kitai tu. Pia deh ko segana deh nyadi anang bepechah meh kitai. Begulai. Ti kitai bepechah nyu mimit semimit tubuh kitai tu. Kita ke meda pemanjai rumah kami nya amih melaban munsuh. Nama agi enti kitai tu bepechah. Pia deh ko. Kenu ko cherita sida nya tadi lalu setuju ka begulai begempung enggau sida tu. Nyadi utai ke disebut orang ke datai baru nya tadi mayuh sida iya. Tang menda nemu kini penunga orang bukai. Sida iya ke enam iko tu aja. Iya ke agi bisi ngerari kediri iya ke begulai. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya sida iya lalu bebebai ngiga endur ke patut endur sida iya ngenduh. Nyadi nya udah nemu nya ukai munsuh kenu ko cherita dia meh sida ke enam iko nya tadi. Lalu begulai enggau bala sida segana ke enam iko. Tang sida segana bisi ngemai bini. Nyadi sida enam iko tu nadai. Nyadi sida iya lalu berunding ngiga dini endur sida tu patut ngaga endur pengenduh. Pia deh ko. Nyadi enti semak tu anang kitai. Laban kebuah anang. Munsuh udah nemu endur tu. Nya alai enti bisi temu ke endur ke baru tauka kitai tu begiga ke endur ke baru anang semak tu. Pia deh ko sida. Amat betul munyi ko kita nya. Pia deh ko sida enam iko nyadi sida iya setuju. Setuju ka ngiga endur ke baru mindah kediri ari endur nya rari deh uhh laban nya ke engka orang ke agi idup. Nyadi kenu ko cherita laban. Nyu mas iya ga perut sida tu tadi. Dia meh sida iya sebedau ngiga endur ke baru lalu bebebai ngidup api. Betul ne ikan ke ulih sida enam iko enta nyampau. Nya ke dintu sida dia. Nya murah nya kena nya. Neh. Dini kita bulih ikan tu tadi deh, nyu sempat ngemai ikan. Pia deh ko bala sida enam iko nya. Iya ke datai baru nya deh. Eii peda deh engka bisi orang nubai sebedau orang ngalah ke rumah kami nya engka bisi orang nubai enti ukai kita. Pia deh ko sida segana nam ukai kita ke nubai sungai ari ulu rumah kami tu. Eii dini kami tu bisi ari nubai. Kami tu mengelari kediri. Nadai jaku nubai nya. Pia deh ko sida enam iko nya kenu ko cherita. Oh enti pia bisi orang bukai meh nya. Amat bisi orang bukai datai kitu. Tauka sida ke ngalah ke rumah nya sempat sida nubai sebedau ngalah ke rumah. Pia deh ko bala sida segana tang nadai ngawa intu kitai ditu. Nya intu pansuh sida mayuh deh nya bisi seraga. Siko sida nya deh. Kati ku enda mayuh deh. Nama deh intu sida eh dia kenu ko cherita udah utai nya mansau sida eh bela matah kelengan. Nyadi udah kenyang meh perut. Kenu ko sida enggai ke rumah kin takut sida mansang ngagai rumah sida ganggang ka deh. Nya rumah ganggang suba. Laban kebuah takut nangi ke munsuh agi bisi din meh nya kini enda kitai nemu. Nyo nama deh sida iya 12 iko diatu lalu bela ngelari kediri ngagai endur ke patut kenu ku sida iya. Datai ba endur nya dia meh sida iya lalu ngaga kira endur ka endur netap kediri meh. Tang meh utai ke digaga sida sekali tu asal ke bisi endur diau laban nya ke endur ngenduh. Enda ibuh gaga manah, takut ketemu munsuh baru nya meh sida tu ngaga asal bisi endur diau aja. Nama ku kita nyebut nya? Dampa? Huh? Nyadi au pelabuh ka meh nyadi neh. Utai ke gaga enda menuku ke nya. Pelabuh tu nungkar padi, utai ke belakang bilik, utai ke nama pelabuh. Tang utai ke digaga sida tu, utai ke endur diau baka diau ukai ukai rumah mih, ukai rumah endar. Rumah sengapa aja utai ke gaga. Endur sida tu diau dia. Kenu ko cherita ha tak baka pengidup sida ke ngelama tu sekumang ke diau dia. Sida iya endang bejalaika pengawa iya ke patut dikereja hari-hari begiga ke utai ke dempa, utai ke lauk. Nyadi datai ba maya ke bumai kenu ko enggai sida laun ingat sida taun ke bumai nya. Dia meh sida ngemerani kediri ngagai rumah. Sida ke lama suba nyadi agi bisi rumah ganggang suba. Tang tu udah jauh amat tu. Tang sida iya nguji ngagai rumah ke lama. Ka penda nadai benih deh ka bumai. Nyadi rumah ke lama suba sema iya agi bisi enda debai munsuh benih nya bisi iya. Aa nya kebuah sida iya kia. Aaa ngabas ngapa sida kia. Tang meruan magang utai. Utai ke diguna sida agi bisi nyadi gaga meh debai sida iya. Tang sida enda berani diau dia benih ke ga bisi. Nyadi idup enda sida 12 iko tu. Kenu ko cherita. Tang meh sida iya ke enam iko sida Aran, Upung, Janggak, Barin, Kubau enggau Ampik nadai tawing. Tang taja baka nya sida iya iya ke enam iko nya tadi sejarit endur gaga sida iya. Nyadi sida ke bisi ngemai bini si Segana enggau Nawi, Ilap enggau Sima, Apui enggau Unyin kenu ko beselapat-selapat orang ke kediri ngaja ke sejarit degaga. Nyadi endur sida iya udah bisi kira bepun ke pengidup baru dia. Nyu nyu lama kelama kenu ku cherita nadai sida tu ngasai ke bisi orang ke datai ngachau deh ba endur sida tu. Laban engka enda temu orang laban utai nya enda tebas eh. Enda temu sida tu. Nyadi pia mega engka munsuh empai bisi ngabas sida kia. Enda temu meh nya. Nyadi rumah sida ke panjai suba dikira sida diundang endang sigi udah biah. Nemu bisi orang ke rari ke nasib sida ika idup nya pia deh ko nya. Nyadi leka kitai dulu sida iya ke 12 iko tu udah diau ba menua nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida. Orang ke ngerarika diri suba ka udah dalahka munsuh meh nya. Enda nemu nya dalah sida dundang, enda nemu nya dalah sapa. Kenu ko cherita. Majak bela ngerari ke empu kulu sungai. Laban ke nanga sungai endang sigi dikachau munsuh belama-lama. Tau majak ngerari kediri kulu sungai. Tang enda mukai-mukai sida iya ke ngelari kediri pan betemu mega enggau bala sida segana tu. Kenu ko cherita, nyu mayuh sida nya dia. Nyu berandau betusut sama penusah utai ke nyadi ba sida nya. Nya meh sida iya ngenang amat jai Iban. Pia deh ko sida iya. Tak nadai tan kitai dalah ke sida iya. Pindah ke iya dalah sida iya tai ba menua siti dikayau sida iya. Nyu nadai nyamai. Bala kitai tu. Hah, kasih amat. Kitai tu siku nadai ga telaban ke Iban. Pia deh ko sida iya. Au kita sama enggau kami ga penusah. Nya sida Aran nya sama ga penusah. Peda pemanjai rumah kami iya ke tinggal kami suba bisi beratus pintu kami dia. Ambih melaban Iban. Nyadi pedih amat meh kitai enti beketu. Nadai nemu ngering kediri tak diau dulu sungai belama-lama. Enda ulih begiga ke utai ke ke nanga sungai. Laban ba nanga sungai tentu bisi Iban ke selalu maza. Pema kitai temu sida bisi dulu sungai tu sigi digiga sida iya. Pia deh ko sida tu berandau. Kenu ko cherita, sida ke berandau enggau diri sama diri nya. Nyadi nyu ke puas-puas berandau baka nya laban sida tu nyudah mayuh orang bukai ke datai ke tadi sama penusah begulai enggau sida dia. Enti kitai tak ensepi diri alah lalu enggai nguji takut mati takut alah. Sampai kira ila uchu ambo ichit wit kitai nadai menua nadai dunya. Nyu dempu Iban mega magang. Pia deh ko sida iya. Nyadi manah kitai anang takut nguji ngering kediri ni nemu kitai bisi nasib aki ini kitai suba apai indai kitai alah meh laban sida iya tang kitai tu. Enti bisi nasib. Enda patut antu enda nyui kitai burit. Pia ku sida iya, enda lah kitai nyu nadai menua. Kitai ka meh idup nguji kitai. Pia deh ko bala sida tu tadi laban aku meda kitai tu nyudah begempung nyudah mayuh. Iya ke udah sama penusah enda patut kitai enda bela enda ka bebendar ngiga sida iya. Pia deh ko nya. Nyadi nya kepuas ke buju jum pangan diri bekenya. Kenu ko. Bisi meh ke nyebut ka. Bisi ke nyebut agi takut. Anang. Anang takut. Kita nyepi diau dulu sungai tu aja. Nama penadai undang pansai ikan ke memit seluai anak bekut. Bisi meh nya. Tang kitai enda makai utai ke nyamai utai ke besai baka sida banta sida tengadak. Sida tapah nadai diau dulu sungai ditu. Udah pansai mayuh meh. Pia deh ko sida iya. Ka kitai ke nanga sungai takut ga tang enti kitai udah nguji ngalah ke sida iya. Kitai tau bediau ba nanga sungai ulih kitai. Begiga ke utai ke besai ba ai besai. Pia deh ko sida iya berunding. Bisi amat ke jaku deh nya unggal. Pia deh ko. Nyadi diatu empai enda empai ga ati tu ka. Tak baru udah nyepi pengerawan ke tu. Pengudah rumah kami ke dalah ke orang suba. Pia deh ko sida segana sida ila. Nganti ke nyu nyamai agi meh menua tiga taun. Nganti ati ke kesal tu nyudah nyau. Tau kitai nguji. Pia deh ko sida ilap sida segana. Barang ko kita enti kita empai ka diatu. Dua tiga taun tu ga kitai makai undang pansai, makai seseluai anak besi. Pia deh ko sida iya. Jelu kapa ne pia bisi meh jelu. Tang ka makai ikan ke besai ke nadai. Dulu sungai ende nemu. Bansa ni utai pama sungai mit undang pansai ikan ke mit meh din. Au bala sida udun belau lapa enda bisi meh utai nya. Kenu ko cherita tang medi narai makai sida tapah nadai deh makai nya. Nya ga ba ai ke besai aja. Ka nurun ga ai besai ke nanga sungai takut. Nyadi enda meh. Kenu ko sida ke diau dia nganti ke menua tiga taun. Dalam dua tiga taun utai ke tanam nya sigi bisi tebu empasa. Utai tanam sida nya bisi magang, utai buah-buah kampung sigi bisi dulu sungai din. Makai iya buah nya enda suntuk tang munyi ku nya ka makai ikan ke nyamai nadai. Jelu bisi. Haa nyadi peninga sida tu nganti kedua tiga taun endur sida ka nguji kediri nyerang kitai Iban. Ke nanga sungai tauka ngiga menua kitai Iban ke patut dalah ke ngambika sida ulih ngempu menua nya jam kitai pan ngasuh kitai nganti pegila. Nyadi peninga ke pagi tu leka ka aku ditu cherita Dundang tu. Nyadi pegila kitai ninga iya baru ba au pegila au pegila nadai hari. Nyadi nganti ke datai baru hari satu pelaba aku lalu kitai ninga tampung cherita aku ke bukai ba uhh channel tu. Jadi nya aja meri besai terima kasih lalu arap ke kita teperindang Tuhan merekat kitai semua.